Ramson pator la pen monjir be piaso po kleng si long mirjeng pator pham se ka chelang dam je phanpura kerap kachu hang nijang kar biang long kopli constituency ke parlo kandong ronga pam patora rong Ramson pator la pen monjir be piaso po kleng si long mirjeng pator arta ningkan pri an pleng changro sitame long mirjeng alang lia mahang ke thek pen ang tur sera predet mate ang tur ke bak dak pena jok ang tur ke roi damjia phanpura asar bura Ramson pator pen tim kar biang long lapen Karbiang long termos Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Nesopo Aphan Se Kachelang Dam Ahem Mate Kemi Sen Hospital long an Eponjia Phanpura Nangra Vek Nangji Pusi Tuniri Padikrim Pon Nelitum Labang So Aphan Along Hospital an Sitame Pon Lapen Longle Pelang Sitame Penang Je Jornang Bon Sitame Kemi Sen Hospital ke Pon Tek Mate Dangka Maha Kabedet Penajok Pami Tek Lasi Tuniri Thule Thotlo Prabjin Pen Karbiang Termos Council CM Dr. Tuliram Ronghang Alang Lipan Nangra Bek Pupusi Ning Chethelu Pusi Asar Bura Ramson Pator Pen Perang Kya Thengno Nang Pachini Dun Lapen Kahomri Dam Nangjia Di Mate phone number 9864897180 Lapen account number 384935867882 Dongka Mukampen Promeserang Report, News Headlines 24/7. Laso somen nilisu polo long mirjeng pator. Pen halang pan su tambe ilitum kepon kapor I apanus tambe ni to kepon yani tapon lo. Lepen guati ta nilitum kepon bom lo mat ilitum Keponi an adim same pon bom lo la pen asa tum kena ke thana kimum na kapari hutame ili tum hok ponunde li pondun lo same asa tum na pon hut same la sona lockdown pen ke phoyo ni ningkan anikali chikleon sir kep ke pleng husini li tum chepon ro prang lo hala so ama pon lo ama o lockdown alam pule ba pule ma roi nu lang pulo mane tu chwande lo asu Shamen tum tangka mahap si cepat amlo. Shame nona phira phita pon lo la puson roi nulang arta pang komong putana pudunde ayatunde. Shame sona documents nang alang pulo maso document pondet ta ama mo phinang khobor bo pulo na khobor be derle. Nona na ta na khobor ige derlo. Masinile tum banga chohong prong lo. Ama non na ke hangi mantulo ne le tum ta chisige khadelo matangka mahap avedelo. Tapir karpiang long dim karpiang long ke ding mata tuning ridun bangkala polo nilisopo aphan ela angho ke ba ko same pu pirthin hok punili langdam etlo ama angho ke ba pen laso so ke pu aviation pini langdam etlo ma auso bang prekda masi latong hala tum tangta roin e putanang thanunde la pen roi uni putanang thanunde na clear dunde ti hala ta hospital ang putta Malas ini tempat coklo mua ciklo lewane pisi wan bom lo du bom dam bom lo sampai sini litum kethe geding pana tuning ri bangke maga ni litum bangke kethe geding lapu CM pan CM pana tuning ri bangke la ni liso apan nang bom lo masa mini tempu doktor kethe lo ma GMC long puno nahai long anta ni tu paklang bom lo Amasi eta lapsona document sok ke lapsona document ni zona document sok ke lapsona documents nagi panta ni tumbor ilo longle phelanga da ni tu chupadam thailo amma ni tu longle phelanga na chupadam thailo amat lasi nilihin pen kachuning ridini ba ke kethe ding karbiang long kethe ding CM tum same alang tum makerap pen nang rapasonte nili so mate nili supota apranum Metusani bisa cuma tadi loh. Christian pen puthot hong hari kachibangtu Nizangkar bianglong kopli constituency arlo rongapam ingleng aronga maker korsing ingleng hemtun Christian pen puthot hong hari kachibangtu Alang litum hemi hum takedam tanganing kan anke hong hari mate aron barim adhorom si rimbom
Christian pen puthot hong hari ka chewang tu Nizang Karbi Anglong Koplik constituency arlo rong apam ingleng arong amekar korsing ingleng ahem tun Christian pen puthot hong hari ka chewang alang litum hemi hum da kedam tang an aningkan ke hong haria dhorom si rimbom lo sitame alang li sopo abang ke kang ke so penajok penang adim an ke so chelangdam pet pen memere ga jok Christian dhorom mate harlong sora Presbyterian atumalong sitame ke so chelangrun si meji sitame Christian dhorom nang rimdu nang ji pupen ningkan isian so se kroidun lo mate Christian nimrokom rimdun lo bon sitame ke so abang ke memere penajok puthot hong hari adhoromalong pangchulo lapen labang so along Karbi hong haria dhromamai president secretary lapen rong asar sar mekardo an alang litum pen horbongar nam hemphu bojon thom lapen sangkar tame lang pame pen bomut bokan hai hui sitame meet mi phon pen hot alang li phan hong haria dhromalong tengpon pamelo dongka muka pen promester ang report Ningkan suri hinira ningkan pho aningkan ben se Karbi hong hari a committee a song ke seng lo kopi posi ke seng nang kokma dar nilitum la aron ilitum Karbi hong hari khei akhe ge ilitum Karbi lo a dhorom ge ilitum hong hari a posi hong hari pe nangkang rai pinan dulo mani ke Christian dulo mani ke joy guru dulo nani ke lukimon dulo jola poson du o posi ilitum tala hong hari tum bang mat hapen kaching room bang kenang sob lo laso kaching room ave pulo tante mo anisi tum hong hari ave daji karklika piu ave daji puso kama thapensi nilitum ningkan suri ni ra ningkan po aningkan bese amang pethek lo lapen piniar nian nilitum claim bom wang bom lo pinian ke 2024 lo labang solong nilitum ke claim pen armung adon nilitum ke cewan long bangke don pharu ko thom so se nilitum pini cewan long lo lanchol kachurun ko holam thila thon hilo itum Karbi hong hari amei pen kai ke amata Karbi hong hari atumta hong hari hilo Karbi ambong kheya dhorom ke pangri isya song lo lapen he adhorom ke pangri Karbi pute hong hari e dhorom bina hong hari lapen hong hari long si jutang jubat bisar kidar do pusi arona tanga do thai pusi ni tum Karbi hong hari amei pen patiti ponsi anika bang tala hong hari along tin anika bang ta rasna sapokar chon dai tabi pon bom la pen arong tin ta me hong hari ame do patani tum dam si hong hari alam sing ki si than si mum dam pen jutang jubat bisak dar lan ti thanam bom la si pini le thota arong pa mahabara long ta ni tuma phana Karbi hong hari tri pia me la pen long ria me phana ga pas ni tum la Karbi hong hari aphan alam the putha si than si mum ya phasi tum pin la sa me kapedo lapen la hong hari pu penangan atum pulo hong hari kalilo non aron barim pule chirna pula so ka akhei tin along ta hakoron do pedo halake aron barim lo ta aron barim le dhorom amai kali akhei tin along ta jada khei lo na hakoron do hala ton dhorom amai pujima la kali Karbi atum ta hakko pen aron ta dolo sita halake aron barim pu ilo ta dhorom amai kali ha pithe lo le plak da pen Ingleng lili rong kedak ingleng rong lo akang bram huri ingleng lo lapen kedo bom ke rong apam la lapen nang litum kini la puson kebang tu litum aprang pada Christian nili to manga plang man kali non hes nili la usu ke so joy ni pen me ti char mene pus nili chelang lo 2022 army April hatiklo nili chelang lo passes na dengon lo lapen phedan sitame kime ang thek nili tum ke thek long le lo lapen puthop nili sitame aron bare malong aplang mas tame nili lahai jutang jibat apan mate la erong erup apan ci humri gi cepaklar hi apan nili ning hang lo tasinili puthop aron barem pen nili nona aron barem kachido pami je phasi pini armi an sitame la hempu yon thom na thilo lapen la soang bongas tame nili kai dingpi an abang ke nili itu ke mesen ye phan nili dudin bompo laben an sose nili kitang jubat aphan sitame lahai kapang tu ye aphan an sitame nili unan ke borin dun tu si nili hang le ali kan Christian ro pamalong ingleng asang he alang li
hong hari na ki dun thu ani go hong ko be alang li Christian lo Christian dun de pen alang li kiso ki ne pen alang li Christian ki dun la so pen alang li ta alang dong sita be kiso bang me de lo la pen pothot alang li tum hong hari lo ka che bang thu kini hempu mukrang kira senja alang li phan isi alam pudam na ko lo suki do ko suwa do ko aposi litum ke karbi hong hari tum ke aron atang do ko aposi da suki suwa kate dam ni yo kate dam la so suki ni ke thok ke dir kardong karbi la sidang ni litum achom aphang ke the ke ding ten da hong hari akomiti atum pen da alang li nun se po ke hai alang li ke piri pialong assistant secretary lo nasi pinindag nilitum dangidi sidag nilitum labang suamay kapicun dekang lo lancong lo